Keerella keeshshitini ayirraddu Sidaamu Miidiyi Neetworke harunsaanonna daa''ataano tini baara widinni qinaabbe ki'newa shiqqanno pirogiraameeti. Techo koovidi kittiwaate lainohunninna koroonu xisso lainohunni lamu fayyimmate ogeeyye ledo hasaawate wosina ki'newa koyinsoommo. Wosininke Dr. Taariku Taaddelehunna hattono Aschaalo kalaa Aschaalo Shugguxehu ledo teo hasaawa assineemmo koovidi kittiwaate la'nohunninna pirogiraaminke goofimarchi geeshsha ki'neno ledonke keeshshitinara ayirrinyunni koyisanni ayirraddu wosininke SMN assiteyo'ne koyishsha ayirrissine techo koovidinna koovidi kittiwaate la'nohunni ledonke hasaawa assate dagginohura daa''ataanonke su'minni lowo geeshsha galaxxeemmo. Hawalle keeru daggini. Galaxxeemmo. Hawalle keeru keeshshino. Yaw anfummonte gede ingidihi koroonu xisso kalqete deerrinni qarra kalaqqunku xa mitto diro ikke saino sai agani agani giddo woy faranjete deer kiironnina hanni yaw anfummo baalunku la'nummonte gede hendoyehura aleenni alame woy demmo kalqe qarru giddo tugiyo dhibbaati wo'munku mine kikkisiyo xibbaatina ikkollana kayi Ameeriku ki'ne heedhinoyi gobba kalqete deerrinni ikonometeno ikko wole wolerinni massaggaanonte gede hattono koroonu xisso la'nohunni alamete umita ikkiteeti noohu reyoteno hattootina ani Aschaalo atewi hanafeemmona xa kalqete deerrinni koroonu xisso malabbannoro shiimunni daganke woy ደግሞ daa''ataanonkera mashalaqqe uyiteenna hattono Dr. Taariku Ameerikaho noorenna Itophiyaho noore axeqaalaye shiimunni mashalaqqe aannonke. Eshi galaxxeemmo Tsagish. Koronu daafira albaano Dr. Taariku ledo nokkini albaano wolu mannetu ledo shinqe hasaambanni keeshshinoommo. Koronu sai diro jammare mittu diri geeshsha xa no saatira alamete geeshsha lowo gawajjo abbanni noo xissooti. Konni giddo xa la'neemmo woyte alamete giddo mitte xibbenna sajjiina mitte miiliyoone ikke manni koronunni amadame gede leellishshawo xa noo taje. Hakko giddo 2.79 miiliyoone manni konnu koronu dhibbinni bae gedenna lowo qarra abbitanni no gede koronu leellishawo. Gobbate giddo ikonomiketeno ikonomikaleno abbitanni no gawajjo diqallaalete. Gobba alama almost all alamete noo manni gobbate giddo flight dino, loosu cufamente gede no, timirtete mini cufamente gedeenni no, duucha gawajjooti iillishshanni no ikonomikalete no. Baalunkunnino ninke gobbarinni no la'neemmo woyte xa noo marajji noo garinni 213 manni amadamehu giddo 2,162 manni konnu dhibbunni reyino gedeeti leellishshanni noohu. Ninke gobbanni Itophiyu giddo la'neemmo woyte umu akkawaawera noo xiniqaaqe assate prevenshinete aana assinoonni shaarora mannu umo adhe raayinoha ikkirono gedensaanni nooti de'ne lowo geeshsha gawajjo iillishshanni noo gedenna xaa yannara xa noohu macciishshinanni hee'noommohu lowo manni koronunni amadamanni noota gawajjamanni noota reyanni nootaati macciishshinanni hee'noommohu. Umo yininte gede baalunkunni hasaambummonte gede agadhate assinanni qoropho xe'ne nootaati la'nanni hee'noommohu. Konninni kaehunni mannu manninke godda'amayi noota Sidaamano lowo manni konni dhibbinni amadammo gedenna reyanni noo gedeno noo marajji leellishawo. Konne la'neemmo woyte maati assa hasiissawo xiniqqaaqete aana noo gatto kalaqqinoti ninke gobbara xa gedensoonni mannu de'e korona mishe la''atenni lawaa mito woyte mito woyte ganshu gede assine la''atenni ikka dandawo. Lowo manni reyanni noota gawajjamanni noota leellishaarichi no. Xiniqqaaqe assinannikkita worroonni qoropho adha hasiissawo qoropho adhanni nookkita leellishannohu. Kuni kalaqqino gaappe manninke aana gudaate iillishshanno daafira mannu sensitive ikke alerte ikke umi yanna gede adha hasiissawoti gatto kalaqqannoti abbita gawajjo qallaale ikkite daafira manninke qarru giddo uwanni notaati la'nanni hee'noommo macciishshinanni hee'noommohuna konni daafiraati techono baalunkunni raa yaate hasaawate ledo yinoommo koichono fayyimmate ogimma ogeeyye ledo uyitanno mammarri garinni mannu umosi agadhate beetesebesino agadhate assa hasiissaatana adha hasiissaa qaafo worroonni direction garinni xe'ne noota leellishanni no. Xa tenne gobbara la'nummoro ለምሳሌ Ameerikaho maske wodhineeti fulleemmo xaano lee lekka agadhine haraaha mannu istooreteno ikko ayewano mariro agadheeti haranni noohu xe'eeri dino mannu dicawaabbaxaa bashshoo gede disunqamaa dila'nanni xaate ikkirono yaate. Mittu diri giddo ikkeennano mannu konne adha hasiissaa qoropho agure yaa dila'neemmo. Gini ninkewa xa macciishshineemmo woyte አንደኛ ninke hee'neemmo heeshsho በጣም group life ikkiteete mannu socialization በጣም የጠነከረ ነው። mannu mannuwa gamba yaanno wi'lateno wi'late sargete togoorichi mannu gamba yaannonna manna xaadisaa coyi lowo coyi no ninke gobbara በተለይ konni aana noo ge'ne kalaqqayi nooti lowo qarra ikkinotanna tiraspoorteteno akkawawe noo guduletubba manninke aana abbitanni noo gawajjo lowo ikkiteeta macciishshinanni hee'noommona konnira mannu adha hasiissaahu maati yaannoha adhate raa assatenna qaagisate wirrine sensitayizeno assateeti techo shinqoommohu. Koronu ikonomikaaleno baalunku coyinni xeenunnino manna lubbo hunatennino lowo qarra abbanni noo daafira de'ne kalaqantaakki gede qaaga hasiissannota na afa hasiissannota lede worateeti እና galaxxeemmo Tsaggishi konninni hige dayeemmo. Ishi Aschaalo lowo geeshsha galaxxeemmo. Dookter Taariku hanni atewa hige deemmona yaw Aschaalo gobbate deerrino ikko kalqete deerri noore kikkisate wo'naallehona hanni xa tee lophiteyo gobbubbara Ameeriku Ameerikano ikko hatto xaanni noommo gobba Kanaadano lede sayikki wave ወይም ደግሞ sayikki ዙር እንግዲህ alba yaw mitte hige dambete kai tenne mereeroho gaappe kalaqanteenna mannu fule albiricho suuqao fanne albi heeshsho hananfita qole kaeenna cunfe keeshshinoyi ninkewa እንግዲህ ki'newano hattooti yee hedeemmo roorurichi xano cufame noona kala Aschaalo kayisinte gede loossa cufante no በጣም essential ወይ ደግሞ mannaho dambete hasiissawo suuqqa ikka hoogguha ikkiro hoteelubba cufante noo huneetaati noohuna tee sayikki wave ወይም ደግሞ sayikki zuure ka'aatara yaate xano babbaxxiteyo gobbubba babbaxxiteyo qaafora yitaa noona hanni tini qaafo fayyimmate ogeessanna tee koroonu ledo loossaa noottoha ikkakkinni leellishshaano woyyimma no woyyimma heedhuha ikkiro togoo woyyimma togoo qaafo Itophiyahono ikko Sidaami giddono hiitto assine loosu aana hosiinsirooti daganke xa iillitano gawajjonni gassa dandiinanni yitaate aana hedo atera kaayyo eemmo. Eshi galaxxeemmo Tsaggish yiittonte gede xa tini sayikki anga higge daggayi no covidete amadamino manni kiiro lexxitayi hadhayi nootina tini covid vayiresete daggawo daanno dhibbaati anfummonte gedena vayiresete dhibbubba xa kowiicho Ameerikahono ikko Yuropete flu seasonete yinayiti no koye ganshubba batidhawo yannubba yaate. Xeenunna qiiddawo yannara ganshubba amaddawo tini kittiwaate umosi ninke kowiicho hee'noommori duucha woyte mannaho barra baala hospitaaleno ikko kilinike daannora mannaho qaaginseemmo ganshu yannaati yine tini sanenni meskereme woyi xiqimte geeshsha noo yannubbara vayiresete daanno dhibbi lexxayi harawo prevalensensa woyi mannu mereero heedhawoti amadamiyo manni woyi infekshinete bikkinsa lowo geya ikkayi harawo. Xa umo umo chayinu kawira wole gobba taraabbu yannara tini covidete shiimunni lexxitayi lexxitayi halenna naase giddo lowota ikkite tenne meskeremi daanno woyte dirritayi dirritayi hadhu kowiicho iibbillu dayita hakkii kae xaano indegena galagalcho higge alillitte lexxitiyo. Mannu mimmitu ledo xaaddawo yanna laittoro xa Ameerikaho lowo geeshsha assine ayirrinsayi Baale gannu baaleeti. Gannu baalera mannu mimmito beetesebe afirihu ayiddesi hare xa'mawa mitte isteetenni wole harawa mitte qoqqowi wole raayaanno. Hatte saatera xa gashshootu misi kowiicho nooti mangiste baala lowo geeshsha xamanyite raayitahu mannu fulaakki gede manna hare xa'maakki gede viidiyote calla dowwole coyishiishawo gede yitawo. Hatte saatera mannu kayinni maaskeno wodhiro umosi tenne lee haruma agadhirono milli yaanni noohura mittu fule wolewa harayi noohura hospitaalete daanno manni kiiro lowo geya lexxanna la"atto. Hatte ani umi'yanni laoommoreeti hospitaalete. Tenne sau ganne akkawaawe ninke hospitaalera ወደ lame kumi ale algu noo hospitaalera ani noommo qoqqowira lowiidi hospitaaleeti ani looseemmoti lamu kumi ale noo hospitaalera tini ICUti woynim lowo geya xissamino manni keeshshitawo algubba gooffeenna dingatanyu mine umosi hattee assine horonsi'noommo yanna no. Bashsho fanante egenteyokki kifilubba fanne xissamaano goxinse xaginsoommo yanna no. Hatti tini gannu yanna mannu mittuwi wolewa haraati sa'uta mannu xaano umisinni tenne gargadhooshshu gara wona yinummo inte gede maaske manna kikkisama qannasa raayenni dayita hospitaale daanno manni kiiro ajayi ajayi hara. Daanno umosi covidete malaatta afire daanno mito woyte teste assinayi woyte umo 10 manchi dayenna 9 pozitive ikkaaro covidete afamaaro gedensoonni kayinni ajayi ajayi da wolu dhibbi koye saamba micheteno wolootuno daanno manni lexxayi hara. Ani tenne umi'ya laoommoti maati mannu milli millo batisaa woyte xa Itophiya Hawaasa la'nayi hee'noommo gari xa bunu yannaati almost bunu goofayi nooha lawaa'ena xeenuno saabbuno nookkihura mannu mittu kataminni fule wole harawa mimmito raayaanno xa tenne daggawo samoone la'muno ደግሞ faasigu daanni no ayyaanu hatte hatteenni kayi mimmito harawa mimmitu ledo keeshshaa woyte covidete amadamate rayi lexxitayi hadhawo. Tini mitte raada afi'nayireeti. Kaandayire sayinseno hakkeeshsha lowota dihasiissaareeti. Already xa covide daggunku mittu diro ikkinohura la'noommoreeti illenke. Konni daafira xa Hawaasa noo manni Sidaama noo manni Itophiyaho noo manni maaske wodhanna mimmituwiinni kikkisama ajisha mageeshsha kaa'litaaro kawaanni noo gobbuwiinni calla ikkikki hakko noohunni umosi roso roso adhara chaala. እና yaa hasireemmoti maati ani laoommo xa hospitaalete ninke xeenu baalemuyi koye fayyimma iima loosaa manna laittoro hospitaalete lemina shoole saateeti maaske wodhineemmo marre raayineemmo woyte angankera guante wodhineeti illete manatsirete gedeere ikke togo shaffanaare wodhineeti. Gobbaano manni covidete amadamaahu kiironna hospitaalete loosaa manni kiiro laatto woyte hospitaalete loosaa manni amadamaahu shiima. Mittore xa tennera riserche xiinxallo dihasiissa baqa mitte hospitaalera fante ati woroonni nooha mageeshshi tenne hospitaalera loosaa mageewo amadamiyo yite laittoro hakimeno ikko nersootano ikko shiima mannaati amadamaa. Hatti maa leellishaye maaske wodhanna umosi seekke manchu agadha angasi hayishshira sanitayize assa mageeshshi horo uyitaaro hakkiichi afa chaalatto. Wole sayinseteno harittokkiina hee'noommore hakko xaano balallummokki seekkine agadha hasiissaanke. Mayira tewo agadhinoommori ga'ara horo ga'ara xaqqamaanke. Tewo dodamme mitore manna xa'mine hagiidhine hingeemmo yinummorono woy covide haa'ne massine roore dadille afi'nammora chaalleemmora mannu noo noowa keeshshe seekke raaya hasiissawo yitaate nooe. Wole sayikkite kayisootto xa sayikki anga covide higge ka'ayi no yitaati xa sayikkiti ka'urono bashsho gede ikkite ka'a dilawaae ane garinni. Kayinni xa gobba mitte waajjiteehu maati tini vayrese keeshshitayi keeshshitayi hadhaa woyte mannu giddo umose qayyartayi daggawo. Xaa geeshsha loonsoyiti vaaksinuba tini kittiwaate hatte umose qayyarteyo vayresera loossaatanna loossaakkita gama cheeke assinayi hee'noyi duuchanka kayi danfoyi. Xa South Africaho anfoyi vayrese United Kingdomete woy Ingilizete anfoy vayrusubba koye Ameerikaano leeltayi no, Kanaadaano leeltayi no. Ise kaeoni tini bashsho anfiti covidete vayrese umose qayyarte wole ikkiteyooti daggayi noohura hatti degmo hiittoonni manna gawajja anfoyikkihura mangistubba gashshootu duuchante gobba gashshootu roore xiniqqaaqe asse rahe iseraati manna cufa. Hatto rahe lowo geya batidheenna ikkikki lexxitayi lexxitayi hadhaa woyte okay tini wole vayrese covid umose qayyarteyota ikkitara chaaltaahura xiniqqaaqe assa hasiissaanke. At least xa kittiwaateno noohura kittiwaate iillinshe gundammo geya manninke 2 3 agana adhe mine keeshshona yitaataati wortayi no. Hatti haylete dancha labbaa. Ish Dr. Tariku lowo geeshsha galaxxeemmo. Ayirradu harunsaanonkenna daa''ataanonke koroonunna hattono kittiwaatete hajo aana fayyimmate ogeeyye ledo assina hee'noommo pirogiraameeti. Pirogiraamenke goofimarchi geeshsha xaano ledonke keeshshitinara ayirrinyunni koyiseemmo. Tenne pirogiraamen Tseggayeeti marra'a noommohu, hattono tekniketenni Saamueel Sukkaareo kaa'lanni noonke. Mitte qummi assa baxeemmoti kawaanni Dr. Tariku loosu hajara wole loosawo kataminni wole hospitaale kaa'lo assate hareowa hakkiinniiti yawu daganke hajo qarrisseenna eessinoommona minalbaati konnekshiinete mummarama heedhaha ikkiha ikkiro yawu noohuneeti loosuwinni bayichi sayisaa noohuraatina tenne harunsaanonkenna daa''ataanonke buuxxinara yeeti. Galaxxeemmo lowo geeshsha xaa noommo ge. Hanni xawona kayisittonte gede mittu xana atewa qole deemmo Dr. Tariku tee aana shiima ledde xawisattorana sayikki zuureno ikko mite yawu profeshinaalete deerrinni woy fayyimmate ogeeyye ikkinoommore anfoommona mitte akkawaawera lowo manni amadame hureha ikkiha ikkiro hatti immunity umisenni manna gargartaa huneetinna tenne hatte xisso albi wolewi wole wole haaro akkawaawera batidhawo gede batidhaakkitaati anfoommohuna xa wona sayikki zuure dagguro nafu batidha hooggaate ledo yee amadisiise ninke akkawaawera ingidi sa'u yannara lowo manni amadaminokkitaati ingidi la'noommohu beteley saiha diro yaa dandiinayi. Xaati kayi roore mannu deama batiritaati gawajjamaa noona tee ledo amadisiinse manninke xa qoropho ajiha ikkiha ikkiro lowo gawajjo iillisha didandiitanno. Kowiicho nafu rooru manni amadame woyyaawiyo hatte vayrese umisenni umo ge ka'a yinaha ikkiha ikkiro lowono buuxa hoongiha ikkiro koye lowo manni amadame huratenni umosi protekte assate huneeti noona hanni tee ledo amadisiisse sayikki weewe woy demmo hatto hala'la ninkewa dagguha ikkiro xa noo gawajjonni nafu roore diraaditawo yitaatanni tee ledo limdekkinokko sayinse matawo yitaate ledo ledde kayisattora yeeti. Eshi galaxxeemmo. Tini ninkewa xa tini herd immunity woynim lowo manni vayrusete amadamiro gateyohu amadamate raisi ajja yinayti hatti xa Ingilizeno mokkorteyote koye Ameerikaano hayiletenni lowo geeshsha mannu umisinni umisiwa muggo assawuraati. Honsawa anga ale amadama hasiissa hattee afirate. Xa kuni Dr. Fauci duuchu manni mayaanno gobbate giddo noo manni giddo hattee herd immunity woynim mannu amadaminohu batireenna wolu manni amadamaakki gede assitaati 7 7 9 ale anga ikkirooti mannu xissamirooti. Kayinni xa hakkeeshsha 7 7 9 ale anga ale mannu xissamaata Sidaami giddo agaratto ikkiro mageeshshi manni godda'amaaro raa yaa chaalleemmo heda chaalleemmo. Xa shiimu manni xa insa xisso leeltawo malaatta leeltawo mannubba giddo abbine covidee cheeke assineenna mageeshshu amada 49 anga. Hatto yaa 2 manchi giddo woy 100 manchi giddo 49 manchi positive ikkayi no covidete leellayi no yitayi no Sidaami fultaati tajena. Hatti yaa amadamiyo manni giddonni callaati. Malaatubba leeltawo amadamiyohu yeemmo woyte malaatubba leelteyo yee daanno manniwi callaati. Di baalunku manniwi. Ikkeennano baalunku manni xissamaa woyte xa hakkuyi giddo kageeshshi manni kiiro shiima ikkewokki manni lubbote lubbo godda'amaa woyte 7 anga ge agaratto woyte mageeshshi manni lubbote qarra abbaaro raassa chaallayina hatti herd immunitete woynim lowo manni xissaminohura ninke covidete ganteemmo yinayti loossaaha dilabbaa anera xa yannara. Mayira Ingilizeteno Ameerikahono diloosino. Gana xa Ameeriku wode 100 195 miiliyoone manna kittibaate ee umosi hatteenni diammanawo. Ameeriku አጠቃላይ 350 miiliyoone ikkirooti. ስለዚህ hakkuyi giddo 195 ምናምን manna kittibaate ee nafu hizbe'ya manni'ya xa covidete umosi gargadha chaawa yee diammanawo. Hatti herd immunity 95 ikka hasiissaahura. Ninkera noonketi maati agadhate. Mageeshshi geya agarrayi, mageeshshi geya tenne maaske horonsi'nayi, mageeshshi geya mini difullayi, mageeshshi geya mimmituyi fanfayi keeshshinayi yinayi ikkiro shiima ganaati, dibashsho gedeeti. Umo hananfummo woyite kittibaate mamoote daggaro dianfoommo. Xa kayinni already kittibaate daggeenna gobbuwa baala adha jammartino. Xa Itophiyahono aa jammarroyi. Xa konni ka'a agarrummoro 5 lee aganna nafa agarrummoro kittibaate duuchu manni iillishirara chaala. Mayira xa Ameerikaho konni aanchiwa 3 4 agani giddo almost baalanka manna kattawamaha kattambe gundayi gedeeti mangiste raa yitayi noohu. Ameeriku umisi manna gudaa woyite aanche mamiichira harawo kittibaatu iilliteyokki gobbaraati harawo. Afrika, Laatin Ameerika hatto. Mayira tini vayrese covide maati umono dagguhu Chayinu daggehura Itophiyaho vayrese noo manchi heedhuro Ameeriku salaame digoxxawo. Mayira vayrese umose soorritayi noohura alamete iima noo manni baalu kittibaate afira geeshsha tini lophiteyo gobba xa muddante haafatto uminsa manna kattabbe guddurono hakkii ana haanchite vayrese mitte gobba wole sa'aakki gede hooltaahura mulu bemulu huntara hasidhaahura kattaba giddeeta ikkitaahura kowiicho noo manni birru noonsahura kattabbe gudda geeshsha ninke agadha hasiissaanke hakko ጥንቃቄ አስናይ በተለይ ፐርሰናል ፕሮቴክሽን ራይናይ ማስኬኦ ራኦ ጠቀምናይ ሆሮንሲናይ agadha hongummoro lubbote iima qarra abbara chaalawo. ደግሞ xa godda'amawo manna laittoro Sidaami giddo sukkaarete xisso noohu, dem giffiite noo manni, addi addi asmete, kaanserete hattoo amadamiyo mannaati. Hattoo manni dhagge ikkaa maati hayilete umonsa agadhawo mannaati. Mamii amadamayi no yiittoro duuchu manni gobbaadi abbe aanni no. ጥንቃቄ assaanke manchi atera beetesebete giddo addikki giddo mittu haraahunna higaahu maaske afoo wodhaakkihu sanote wodhaakkihu anga ishiraakkihu heeriro hare hoseyowi koovide abbe atera aanno ati minii fuloottokkihu. Isi aja ikkiyohura woyinim konne albaanni shiimu shiimu exposed ikkayi roseyoohura isi godda'amawo gara chaalawo. Kuni kayinni sukkaarete xisso noohu dem giffiite noo manchi minii fulikki godda'amannaati la'neemmo. Konni daafira beetesebe'nera keere assitinayi manni በተለይ ፋሚሊ godda'antaakki gede hasi'nayi manni umonke calla ikkikki baalunkuraati heda hasiissanno. Baalunkura mine noo mannira, gobbaaho qachaho noo mannira, akkawaawete noo mannira godda'amara chaalaahura yine heda hasiissaankena herd immunity woyinim gobba duuchu manni amadamiro ninke damadammeemmo yinayiti xa tenne yannara loossaaha dilawaae. Lowo manni lubbo gara chaalaahura hattee kayisa hasiissaankeha dilawaae xate sa'aatera. Ish lowo geeshsha galaxxeemmo Dokter Taariku. Ani kayisate hedoommo Itophiyaho ikko hattoo agarrummoro agarro yaa ikkikkinni even hattoori nafu alba sayinse loossaati hattoo xa lowo manni amadame umosi diloossaa noona manninke lowohunni qoropho assa hasiissawo. Sayikki weeve daggaa wote edoome alba amadame huriyo manni batiriyokkiwa aguri hatto huriyowa nafu lowo gawajjo iillishshaa noona manninke deamaakki gede yitaate kaajjishateetina lowo geeshsha galaxxeemmo. Dancha ati sayisoottoti ati kayisoottoti dancha hedooti. Yaa hasiroommoti manninke tini mannu ewele amadamehura lowo manni amadame huriyohura ninke damadambeemmo yine hedote giddo umose agadha dihasiissaanke. Mayira umo amadamiyo mannino layinkita amadamaakkitanna amadamaakkita danfo. Vayrese umose soorritayi daggayi noohura baalunku mannu baqa lubbote heera hasiraahu gargadha hasiissawo gargadha hasiissawo gari. Danchate hatti ምናልባት lashshina hasaambeemmote yaw babbaxxiteyo garinni manna jaallankeno ikko wole wole hasaawinseemmo wote yaw ane tenne togo buusiise togo ikke aguriyoena xa kuyi ka'ara yaannoe aneti noona Minalbaat xano manninke deama dihasiissa amadammoommo nafu yine woy amadamme tikikkilete arragagganxeenna nafu woyyaamboommoha ikkiro ga'a layinkimeeshsho amadama hoogate minim waastinna ikkaari nookki daafira xaa geeshsha tenne buunxoyekki daafira garunni baalunku mitteenni qoropho assa hasiissa yitaate. Gedenoo kayisittota kaajjishe aschaalo idira daate wona yinummonte gede kunirichi mare kikkisaminoha calla ikkikki mine ofolle umosi umosi agadhehura xaaxa abbaare qarra abbaare ikkewo daafira beteley wedellu woxxaate gobba fulle ninke assaankeri dino wedella digawajjao yineemmori assawanna heda hasiissankeri mininke manniraati. Amuwinkera annuwinkera ahaahotu mine xissame noorino ikko wolu babbaxxewo korkaatinni babbaxxitewo xissonni immunitensa dirritewo mannira hakko mannira hedanna hakko mannira assawa hasiissawona tee gobbaanni gemmo minalbaat kalaschalatewa gedeemmona xa tennera yaate babbaxxitewo gobbubba higge fushshite hatte higge looso aana hosiisatenniiti mannu umosi agadhawo gede assitannohu yineemmo asgaddaddannohuna tee la'nohunni Itophiyu mangiste yaa umo qolte fushshitewota la'nanni hee'noommona tenne looso aana hosiisatte ledo amadisiisse hanni Sidaamu qoqqowu mangisteno ikko fayyimmate bissa hattono woluuddu la'ansa bissa tini loosu aana hossawo gede korkaatuno tini daga gatisate hajooti. Mangiste demmo daga salamete fultawo gede daga keeraanchimmatenni heedhawo gede assate halaafinnetu noona tenne ledo amadisiisse hanni la'ansa bissa ma assa hasiissawo. Xa tini haaro higge fultewotino la'nanni hee'noommo harunsinanni hee'noommo sagallate minna maske wodhewokkiha astanaggaddaakki gede wole wole babbaxxitewo biirrano maske na sanitayzerete ra yaannokkiha astanaggaddaakki gede oofaano makiina woy demmo tiranspoorte horonsi'nanni wote maske yegiddu wodha hasiissawotanna tirfe hogowa nafu alba nafu higge ikka hoogguha ikkiro gini xa demmo qoropho lowota assa hasiissawote aana rayitanona tee ledo ayi ma assa hasiissawo yitaatiranni sokkate widiidira sayisattoratira kaayyoemmo. Mayi galaxxeemmo mangistete deerrinni mereeroho kalaqante gaaphi heedhuha ikkirono xa dirrissayi noo gede macciishshinayi hee'noommona waanna konne qoropho assate adha hasiissawo irmichi aana mangistenna fayyimmate ogimma calla ikkitukkinni hizbe umise daga umise baalunkunni responsibility adha hasiissawo yete ammaneemmo ani. Miknaatum xa kawiicho tenne gobbara maske wodhinikkinni marre sagalete mine sagale deessitawo dastanaggaddawo. Yaatini yaa mangiste polise worte agarte calla ikkitukkinni ibin istoore heedhiro maske wodhee agurranna maske tikikkile wodhee ku heedhiro maske astakakaleti yitawo yaanno mannu hee'nayi woytenna tini yaa hizbe responsibility adhite yaate mittu mittunku manchi. Silezi kuni manni dhibbu shiima dibate jawa dibando jawuno mayita labbaa diino baalunku goddamayi no. Silezi konni daafo baalunkunni responsibility umunnu adha hasiissawo baalunkunni manna baalanka godda'ano daafira maske wodha hasiissannota seekkine afa hasiissawo. Konne anfe agadha hasiissawo. Tenne kayinni halaafinnete baalunkunni tawoxxa hasiissawo. Mangiste ledono uurrine xeenu baalemuyi ledono digaafe uune assinayihu baalunku fayyimmaraati baalunku keeraanchimma ikke daafira agadha hasiissatano seekkine afa hasiissawo. Baalunku adha hasiissawo dagate giddo yaanno hassaabeeti no anera. Konni giddo mittu manchi godda'amiro beesebesi godda'awo wole manna godda'awo woleho sayisawo adha hidhite qoropho adha hoongummoro kuni dhibbi xa batiriya dayino taa gadi yinummo gedeeti umo yannantenni ninkeno chaallummo geeshsha sokka sayisate mokkorroommo wolu koichuno assinoonnihunni mannu dancha gede xiniqaaqe adhayi noo manni xa noo gaappe kalaqanteeti. No gaappe mannu albi gedeeti ikkeehu. Albi gede ikkate shiima yanna wona doktor Taariku yitte gede shiima yannaati noo kittiwaate kattawamme adhine kittiwaate guxxine baalunku baalunku kittiwaate adhe wo'munni wo'ma kittiwaate adhi gedensaanni baalunku mannu huriro baalunkunni higa dandiineemmo. Xa kayinni dhibbu gaxare e'ayi noota la'nayi hee'noommo. Gaxare e'eenna hizbinke gaxarete manni konne halaalinta maske wodhe anga hayishshire noo gede hayishshire lee haruma agadhe dandaanno woy yiniro በጣም ከባድ coyeeti. ስለዚህ manninke giddo magee gudaate iillishshaati. Xa caalli geeshsha gaxete mannirano ikko togoore sokka sayinse manniwinni tini kuni dhibbi rumushsho rumuxxe hizbe giddora qarrisinkekkinni xa noowinni uurrisate baalunkunni ane ኃላፊነት adha hasiissaataati yee assaweemmo. ምክንያቱም አሁን ደወልleemmo manni baalunkunni gansho yaanni no. Korona yaa giwe ganshooti yaanna macciishshinayi hee'noommo. Already yaw xa amadama manni jawa ikke daafira even facility umise lowo manni amadameenna maramarate kabbade coyi giddo e'e gede leellishayi no. ስለዚህ kuni manni baalunkunni tamaramarano dandaanno deerraati illayi no. Lowo manni amadama geda recovery assirono mannu konni koronu miknaatinni gargadha dandiineemmonni shiima yanna horophine manna gatisa dandiineemmonni manna hoogate hasiissaanke. Mannu jirote fiixanke hoogate hasiissaanke, woganenke hoogate hasiissaa. Sidaamu konninni macciishshamme olamme manninke daafurikki lowo manni reenkekkinni olamate ani baalunku ኃላፊነት adhine yinoyi garinni maske wodhine maske wodhineemmo mamoote yaannore bande anfe beetete giddo mittu maskete amadamiha ikkiro maske baalunku wodha hasiissaata mini giddo no afa hasiissawo caalli geeshsha lee haruma fanfe ofolla hasiissanno bande afa hasiissawo qolle maati gobbara fulleemmo woyte maske wodhineemmo woyte maske wodhinoommo daafira lee harima ditakka'awo tenno seekkine afa hasiissawo leenke haruma agadhine hee'neeti maske wodhineemmona konne baalankanni umihunni fayyimmate ogeeyye yitanno ledo mitteenni loonse mangistete akaale yitanno ledo mittee loonse tini aye liyyunnete abbitaati dikkite mannu fayyimmaati manninkete goddamaahu beesebenkete reetaati konni daafira baalunku ኃላፊነት adhinummoro ani mangiste yitawo uudhite uurte garinni worroo aqxaacci garinni baalunku ኃላፊነት adhine xa noo deerrinni saikki xa noo deerrinni lowo manni reenkekki xa noo deerrinni mannu lowo xissame mine higinkekkinni assate baalunkunni ኃላፊነት adhino yitaati sokka nooe. Konne assinummoro shiima yanna giddo kittiwaate adhine xa noo saatira kittiwaatu tenne gobbara no xa lowo percent harayi no qaxxale wona doktor Taariku yaanno gede ayinnino ikke Itophiyaho jammarame kittiwaati tasfaffa as digattawo baalunku kattamimi gedensaanni shiima yanna gedensaanni manninkeno raa ikkikkinni godda'amikkinni raa ikkineemmo daafira xafu inqisiqqaase danchate tenne inqisiqqaase hizbeno daggafa hasiissawo dagano tennera uurra hasiissawo suuqere aabete maske wodhikkinni leesi haruma raa assikkinni agadhikkinni e'akki gede assira hasiissawo tenne gobba worraa gede mittu manchi suuqe e'naayi mittu hidhinaa marraa beete lee haruma sagalete minino lee haruma uminsa sagalete mini lakka'e worte no hakkii sa'ne da'nayi xa kawiicho hee'nenni. ስለዚህ አንደኛ kawiicho advanced technology xaqqa'ma hikkiminni noowa ikke daafira almost mannu ninkehunni roore gata dandaanno yaate. Mannu kayinni duuchu manni wona raye doktor Taariku asi gede sukkaare noonsa manni wolu dhibbi noonsa manni amadamiro manna heera dandaanno manna hoongammora dandiineemmo. Konni daafo baalunkunni ኃላፊነት adhino yitannoti sokka nooe galaxxeemmo Tsagish. Aschalo lowo geeshsha galaxxeemmo. Doktor Taariku hanni atewa hige deemmona እንግዲህ anfummonte gede ምናልባት ያው ati ko'iicho fayyimmate ogeeyye ledo xaaddaa noottota ninkeno hatto xaandaa hee'noommona hanni Sidaami giddo baxxehunni Hawaasi qooxeessira lowo manni gawajjamaa noota la'nanni hee'noommona xa doktor Aschalo kayisite aana ledde bergixi albaanni manninkeno deamino mangisteno hakkuyi aana lowore ikka hasiissakkire assite sayissewota la'noommo mannu gamba yaanno kaayyo kalaqqewo bergixi mannu hagiirre beeqqate nafu ikkiha ikkiro hatti kayinni xa Sidaami giddo nootirano lowore lowohunni contribute assitewotaati la'nanni hee'noommohu teera sase evente lowiddaanna kayisa dandiinayi industirete paarke maasso yannara lowo manni gamba yiino biltsiginnahono ikko doktor Abiyyi digaafe selaamawi selfe yannara lowo manni gamba yiino Sidaamu qoqqowu maasso yannara lowo manni gamba yiinona Tini harinshubba hakkuyi aana sooshaale mannu assaati wi'la sargubbate gamba yaannohuneeti xa hee'noommowa abbiyonkena xa kayi tini ikkitaakki gede hanni ati fayyimmate ogeessa ikkakkinni kaajjishshe sokka sayisattora kawaanni fayyimmate bissarano ምክንያቱም ዋናነቱን ወይ ደግሞ anna ikkite qoqqowu giddo ikkaare qoqqowu daga goddantaakki gede insaati massaga hasiissaarina kayinni insa ደግሞ la'ansa bissa kaa'la hoogguha ikkiha ikkiro fayyimmate ogeeyye callinsa assitaari dinona tee ledo amadisiissanni mitteenni loosate daga gatisate assa hasiissaarina xa Sidaami giddo noohu umisi malawaawo waajjishshawo taje mashalaqqubba fultannaati la'nanni hee'noommohu Sidaami giddonni amadamino mannino reyinohunna hanni teera ati xaphoomunni xaphi assite kittiwaate tajora shiimu gateyonke daqiiqira eate eankera albaanni assa hasiissaare qoropho adha hasiissaata qaafo adha hasiissaata la'ansa bissa kaajjishshe sokka sayisattora aterano kaayyo eemme. Galaxxeemmo Tsagge. Xa tenne qorophotera lainohunni mannu hakko noohu baalu aju ikko lowohu massagaahu ikko woroonni loosaahu daddalo daddalaahu baalunku manni halaafinnete adhe loosa hasiissaasi. Mito woyite xa la'atto woyite ge fotta no viidiyoono la'neemmona lamu manni sasu manni maaske wodhiyoha la'atto lamu manni calla haraha la'atto. Kuri massagaari umosi xa I think woyyayi dayinoha lawaena tini koovide danchumma maate aye manchino mittu tamaarehura ani immunete yee hedawo ikkiro hatti tikikkile dikkitino. Mittu amadame fulihura ani layinkita damadameemmo yee hedawo ikkiro hatti tikikkile hattino gara dikkitino. Beteley biirote mangistete looso halaafinnete uyineenna loosawo manchi wole maaske wodhe yinayi lallambanna fayyimmate agaraano fayyimmate loosaasine baala gobba fulte coyidhanna wodhikki harayi ani manna massagayi noommo yaanno ikkiro mayira massagayo seekke buuxa hasiissaasi umosi. Manna massangayihu mitte maati lawishshu massanga. Mittu manchi umisira sigaara agayi heere agayi heere wole manna sigaara aggooti yaanno ikkiro wolu manni adhasira adha hoogasirano chaala. Konni daafira baalunku beteley xa woraddate loosawo manni zoonete loosawo manni maaske wodhino yine mitten raa yiniro indo lawa hoogisiro nafu woroonni wolu isi wodhanni kaehunni iso lae gataaho mannu noohura wodhe fula hasiissa. Xa kowiichono la'atto woyite ripablikaane demokiraate hattooti. Koovidete amadanta heedhe pozitive ikkita heedhe ripablikaanootu diwodhita. Sayinse duucha woyite dammanta woyite demokiraate raa yitawo. Insa akkiuze assitawo. Insa giddo mannu reyanna koovidete maaske wodha dihasiissawo. Ledonsa noo guaddenyinsa ledonsa raa yiino koovidete reyanna. Konni daafira Sidaami giddo heedhinoyeri woroonni tenne ki'ne afidhinoyi egenno afi'rinokkihu gaxarete heerawo manni amuwunna jajjabbu geerru noohura maaske wodhitinikki leella dihasiissawo yitaati anera nooeti. Bakka xeenu baalemuyi maaske wodha ajishshawo yitiniro woy xiinxallo loonse hatte disprove assate dihasi'neemmo yiniro. Layinkita maaske wodha aqimeno qannassawo dilabbawo. Nootto deerrano worora qolte didirrissawo. Indo mannu ate roore ayirrisawo. Mangiste fushshiteyora assitayi noottora. Konni daafira giddeeta ikka noohu rayi gambooshshu heeriro umisi addi addi aktivite heedhuro umisi mannu hatteera daanno maaske wodhawo wodhawo gede kakkayisa hasiissanno. Di mitto mancho di kililete pirezidaanti woy xeenu baalemuya woynim mitto masriya beetu halaafi woynim hotelete sira askaaje calla ikkikki annu annisi halaafinnete adhe mayira reyannohu ninke manchooti reyannohuna hakkoye gatasi hasiissanke yitaate nooeti. Tini tamaariyohano tamaariyokkihano baalunku mannira ikka hasiissaasi. Xa la'atto woyite rayi Sidaami giddo nooti ventileeterete quxure shiimate. 9 miiliyoonera noo ventileeterete kiiro ventileeterete yeemmo woyite koye foole kaa'litawo maashine kiiro kowiicho 9,000 noo manni mitte hospitaale giddo noota di''ikkitawo. Shiima hospitaalera qachu giddo noo hospitaalera ma ittoro Sidaami kililete giddo noo ventileetubba roortawo koye Ameerikaho nooti. Layinkita private kuri gillete xeenu institute marre taakkammeemmo yiniro mittu barra oksijiinete mageeshsha 9,000 10,000 geya baatisiissa yinannaati macciishshoommo. Amadisiisse hatto birru umisi lowo. 9,000 baate barru baala 9,000 baatantenni tiyo maaske wodhine meessaneeteno meessi mannano mine gobbaanni akkawaaweteno qachaho noohano agara bunshe dafidheyo. Kibirenke diraa diitawo manninnetenke dikissawo maaske wodha. Sanote wodhine anga hayishshi'ne mannaho lawishsha aa manna ayirrisiissawo ikkiina didirriissawo. Silezi baalinke xeenu baalemuya betele hospitaalete loosawo manna calla agarrummokki baalu halaafinete adhine betele rosiyo manni baachilere digire noo manni biirote loosawo manni bakka halaafinete anera tikikkilete assa nooe assiro shiima aganaatina. Cincine lai lee lamala sette agana keeshshino hakku gedensoonni kittibaate dagge gooffa woyte maaske agura chaalleemmo manninke godda'ammakki gedeeti taate nooe. Ishi Dr. Taariku lowo geeshsha galaxxeemmo yaw harunsaanonkenna daa''ataanonke koroonunna hattono kittibaatete ledo amadamewore aanaati hasaambayi hee'noommohu. Koroonu anfummonte gede Sidaami giddo baxxehunni Hawaasi quchumi akkawaawe lowo gawajjo iillisha noota yaw baalunku macciishshinayi hee'noommona la'aa bissa mangistete massagaano fayyimmate ogeeyye daddalaasine baalunku halaafinetenke garunni fula hasiissawo. Daganke gargarate baalunku qeechanke fula hasiissawo yitawo sokkaati. Wole kayinni daga massangeemmori lawishshunni massaga hasiissawo. Assineemmorinni co'neemmorinna assineemmori xaada hasiissawo yitaata sokka sayisateeti. Hanni goofimarchu widira ha'nayi hee'noommona xano Dr. Taariku atewa hige deemmona koroonu kittiwaate hanaffunkunni ingidihi kowiicho yaw shiima yanna ikkiyo xa shiima yannano ikkiha ikkiro lophiteyo gobbubba wona yiittonte gede dodante dagansa kattabisiisate lowore loossa nootaati la'neemmohuna babbaxxiteyo hedubba koyeno ikko ayiddeno ka'anna la'nayi hee'noommo ayiddeno kittiwaate hanaffeyona hanni tee axeqaalay kittiwaatete ledo amadamehunni isi tini kittiwaate hiittoonni loossawo? Ayeraati uyinayihu? Ayeeti adha hasiissaahu? Hiikkawoteeti adhinayihu? Mittenge adhine hegerera haraa yinayitenso xa koye filuu yineenna kowiicho gansho hoolate diru diru adhinayiti kittiwaate noona hattoonni adhinayitenso xaa geeshsha uyinoyi manni giddo anfoyeeti gawajjo tini iillishshawo yinayiti no yitaata kayinse inna macarrasha goofimarchoho ki'neno adhitinoye adhate qixxaabbinoye ki'ne giddo adhewo hayeti yitaatano kayinseemmona hanni axeqaalay kittiwaatete ledo amadamewore ki'ne xa lophiteyo gobbara heedhinoye hospitaalateetinna loossaa noottona ki'newa noo limde woy demmo rosichimma lawawo yitaata Sidaami dagarano Sidaamu woy Itophiyu mannira beehattora kaayyo eemma. Kittibaatete laehunni kittibaatete waanna horonsa maati? Hakku kittibaate uyinayi dhibbi layinkita amadaakki gede woynim manchu konne albaanni amadameyokki ikkiro dhibbu kaajjishaakki gedeeti assitaa. Xa kufunyete woy huffannate kittibaate laittoro huffannate kittibaate adhiyo manchi huffannate damadama. Ganshu kittibaate laittoro woy flu vaccine yinayita laittoro tini flu ganshu abbitawoti vayrese addi additi noohura duuchantera loonsoyikkihura kittibaate kayinni komene komene ikkitehura duucha woyte leeltawo vayresera loonsoyihura hakku kittibaate ganshu adhiyo manchi ganshu amadamaa woyte ganshu lowota digawajjaasi yaate. Hasaabinkeba ganshu lowo mannaati shaanno betele flu yinayihu xa betele qaaqquulle lowoati goddasaawona xa diru diru yinayihu umihunni amadamaakki gedeeti wole anfoyikki woy umose soorriteyo ganshu vayrese amadamiro umosi xisso kaajjiteenna hospitaale maraakki gedeeti kittibaate kaa'litaahu hospitaale marirono lowo geeshsha xissame ICU woynim lowo geeshsha dhiwamiyo manni yaakki gedeeti eirono ventileeterete woynim tini kaa'laancho maashine iima wortaakki gede assita tini kittibaatete horooti. Xa tini koovidete kittibaate laittoro wole kittibaate mayinni baxxita gobbubba uminsa baalanti umo dodante uminsata kittibaate loossara mokkortiyo. Xa tini Ameerikaho xa Pfizer inna Moderna yinannite duuchu manni adhayi nooti, Johnson and Johnson yinanniti mule daggino, Chayinu Sinopharm mitteno wole rayi kittibaate noonsa, Raashiyuno uminsata Oxford ደግሞ AstraZeneca kuri loossinona. Hiittoonniti loosantahu yittoro bashsho kittibaate loonsayihu vayiresete iiminni mitore haa'neeti. Shiimaricho vayirese woyi reetiyota haa'nayi woynim ise vayiresete iiminni pirootiine shiimaricho woyi qirfiteno ikkara chaala hattoore haa'ne biso eessinayi woyite bisu hattee issa okay tini gobbaadireeti afoommokki seelleeti yee hattee iima antibodete yinayi. Antibodete yaa bisinke giddo kalaqantawo pirootiineeti dhibba gargartawote hattee raaya. Tenne mannu covidete amadamaa woyite woynim addi addi vayirese amadamaa woyite already bisu hattee xalaata ikkiyota woynim dhibba ikkiyota afihura shiimunni hunara chaala. Hatto assineeti loonsayi. Xa kayinni hatti lowo yanna adhitaahura koye Ameerikaho bashsho already la'nayi keeshshinoyi sisteme no. Vayirese rayi giddo loosa chaalla. Vayiresete vayirese labbaata DNA koye messengerete yinayi messenger RNA yinayita laboratoorete giddo loosa chaalla. Vayiresete danita yaate. Hattee eessatto woyite hatti seelekki giddo e'e atee ledo dixaaddaana kayinni bisikki umosi gargadhawo aqime develop assawo gede lossawo gede assitawo. Tini messenger RNA yinayita. Ameerikaho lamenti uyinayi kittiwaate Modernunna Pfizere di reetiyo vayirese dagge loosantiyotena laboratoorete giddo raayine pirootiine loonse hattee bisu giddo eessinayi woyite coovide labbawote pirootiine yaate. Hatti pirootiine kalaqanteenna bisu umosi gargadhawo aqime develop assawo yaate. Tini maaho kaa'litu yittoro shiimu yanna giddo loosa chaalla. Xa konni ka'a haarooraati konni ka'a vaakisinubba duucha loosantawo I think tenne garinni ikkitara chaalta. Kayi xa Chayinu mule Itophiya e'inota laittoro reetiyo vayirese haadheeti loossiyo. Hatti reetiyo vayirese dhibba dikalaqqaate. Dhibba kalaqqaakkihura kayinni bisu already reetiyotanna te'ee afaakkihura dhibba gargadhawo aqime develop assawo yaate. Hattee uyinayi woyite. AstraZeneca laittoro AstraZenecuno tini xa Itophiyaho uyinayi hee'noyi kittibaate hattoo effected macarasha maati bisinke hattee leellinsheenna umosi gargadhawo bikka woynim pirootiine giddo kalaqire coovide daggawo woyite coovide rahe hunawo yaate giddo. Indo coovide daggeenna hatti kittibaatete kayoonni aqime ajjiro umosi kittibaate adhiyo manchi lowo geya dixissamawo adhiyokki gedo la"atto woyite. Lubbote iima gawajjo deedhaasi duuchanti xa kittibaate loossiyo kaampaani xiinxallote garinni mayitawo reyo xibbuu xibbe qannassawo ajishshawo hospitaalete mare xagisira mito honsawo geeshsha ajishshawo amadama ደግሞ ikkiyo bikki ajishshawo yitawo. Duuchanti xa kittibaate laittoro xa AstraZeneca Itophiyaho uyinayi hee'noyita laittoro leyawunni settawo geeshsha covidete dhibba ajishshawo covidete gawajjama hayilete raa yitawo ajjayi daggawo yitawo. Tini Chayinu donate assineenna xa mule ጤና ጥበቃ e'ota ሶስት መቶ sase xibbe kume kittibaateno laittoro settawo anga geeshsha hattee vayirese adhihu xibbu manchi giddo settawo manchi covidete minni godda'amasi rayinni ajjayi daggawo gargartawo yaate dhibba. Adellem settawo angana ontawo anga nafu gargarturo ati covidete godda'amattokki gede lowo kaa'looti. Mayira Itophiyu giddo ventileetere dino wona yuummoyi gede baqete oksijiine dino. Duuchu covidete amadiyo manni oksijiine hasiissawo mitte hige xissamiro oksijiine hasiissawokki gede assituronna ICU eaakki gede assituro mageeshshi kaa'looti. Lowo kaa'looti ninke mannira. Kowiicho xa nooti ka Ameerikaanooti honsaa anga gargartaata. Xa ani practically la'nayi hee'noommo. CDC umisi mayitiyo muli yanna giddo koye dhibba gargarooshshu rayi kittibaate adhiyo manni xa bashsho gede Ameerikaho mitte state wole haratto woyite qoqqowu qoqqowo haratto woyite coovide cheeke assirootto dixa'minayi hara chaalatto. Hospitaalete noo manna marte xa'ma chaalatto. Wolewa haratto woyite raa xa'mirittokki hara chaalatto. Soorritayi soorritayi daggino. Mayira kittibaate lowo geeshsha horo noosihura yaate. Mitte tenne kittibaatete lainohunni kayisa hasireemmoti mannu mayyee hasaawaarooti. Beteley tini xa Sidaami akkawawe kiristaanu protestaante batidhaahura 254 ledo xaadisawo manni. Hatti tikikkile dilabbaae anera. 244 666 kiiro ledo xaadisawo manni umihunni Maxaafa Qidduuse woy Qullaawa Maxaafa seekke xanna hasiissa. 244 kiiro amlikote diraa yinayite dimaante abbine sirrinjuu qansayitena hakkoye sheexaaneno ikko moyicho amallakate. Kuni kittibaate adhaa manni kittibaate dimagansiraraati kittibaate yinayi. Tini ninkera Maganu togo yiinke qaale togo yee abbinke yitawo nebiyaate ki'newa kiise'ne birra adhitara hatto yitaata ammana dasiissa agura hasiissa. Qullaawa Maxaafa seekkine xanna'niro kittibaate adhiyo manchi 244 albisira wodhiyo woy koye raisira qasiriyo yinayti kapho barro xawu qaalu kapho. Mayira yitiniro microchippe qassayi noonke yitaari. Microchippe tini alamete manni kageeshsha sensere assa hasi'niro woy folo assa hasi'niro folo assinayite duucha doogonni. Baalunku manni amade haraati silke microchippe afidhinote. Mittu mittunku hiikko haraaro maa afaaro anfoyite. Xa kowiicho nootto GPS ki ati mama noottoro makiinikki mama nooro fee kulaati. Mangiste kittibaatete widoonni qolte microchippe qassaare. Ammanote manni tenne kittibaate mannu adhaakki gede kittibaate adhitinoonte yitine sabbakkinayeri ani ki'ne hatto yitine sabbaka cubbo labbaa. Mayira zooro zooro ki'ne umi'ne hadhine adha'ne digatta. Reya hasiraahu nookkihura. Konni daafira 200 umo mayitu Bill Gates coyi'riyota kayise koye Ameerikaho umosi macarrashu yanna daggiyona yee likki hare lae dayino gede madirakete uurre sabbakawo manni. Lauminna layinki alamete xoorinete iima no afoo macarrashu dagga daggiyo yite beetekiristiyaane cuffe ofoltiyo manni. Mitturichi koshiiro macarrashu yanna daggiyo yite likki Maganu ledo ofolte pilaane fushshitiyori gede hatto assite mannanke waajjishiishshaari. Hatti tikikkile dikkitino. Manninke hatteenni godda'ama dihasiissa. Mannu buddeenaho yee duuchare coyi'rara chaalawo. YouTubete la'inanni woyite duuchare coyi'ra. Anera kayinni anera lawaae gari 244 kittibaate dixaadda. Medikaali piroosiijere tiriitimente dikkitino. Kaanserete amadamiyo manna xagichonne uurrisse yite insa saambamichi amaddu yite hospitaale dagganna la'attone beyaate. Ani hakko riferaalete loosummo woyite afoommoreeti tenne kuleemmohe. Kaanserete manna huroottona uurrisi xagicho yita. Uminsara kayinni saambamiche xissitiyo yite tiibe xissitiyo yite raa dagga. ስለዚህ manninke ammanete manni በተለይ sorote doogo iima noohu coyi'raata macciishshe kittibaate agura dihasiissa adha hasiissa. Umihunni mannankeno kaa'lineemmo baalunku ranke ranke kattawamme goonfummoro loosinkewano yannante hingeemmoha lawa. Tini kayinni maate mitte tini messenjera RNA yuummote xa haaruu gari loonsiti seelenke giddo enzyme daakkella huntaati. Bisinke giddo dixaaddaati. Kalaqaminke ledo dixaadda. Mitte pirootiine loosantu gedensoonni seelete giddo itante ba'aati. Konni daafira lowa ane garinni qarru nooha dilawaae. Layinkita mageeshshi geya adha chaallayi hinge adhinayinso yite kayisittosera Tsaggishi. Xaa geeshsha Pfizeri xa koye ninkewa nooti yiteyo 6 agani geeshsha yaw xa adhi manna duuchu mannira xa mule qansoyihura 6 agani umosi xaatilla wo'mayi noohuna xaa geeshsha 6 agani geeshsha kittibaate loossaataati koroonu agartaataati kultayi no. Harunsansa qaxxaltaaha labbaa. Mittu diri geeshsha kittibaate adhiyo manni koovidete amadamaakki ikkiro mittu geeshsha yitara chaalta. Mittu diri geya. Tenne xaano 2 diri geya keeshshaho ikkiro okay 2 diri geya assino yitara chaalta. Kayinni lawishshu gede xa 6 agani gedensoonni mannu konni albaanni kittibaate adhiyo layinkimeeshsho vayiresete amadama jammaraa woyite okay layinki dooze sayikki dooze aa hasiissaanke. Sayikki wirro yitara chaalta. Xa yiittonte gede ganshu rayi flu vaaksine diru diru uyinayihu Mittenge uyinoyi vaaksine mitto diro calla raayitaahuraati agartaahuraati. Tini koovideeti kayinni mageeshsha raayitaaro tikikkilete anfoyikkihura yanna yannantenni fayyimmate agaraano assitawo rikomendeeshine garinni harate. Sayikkititi wona yuummoyte gede vayrese umose soorritayi soorritayi hadhaa woyte hattee soorritiyo vayresera yine vaaksine soorrinara chaalla kittiwaate. Hattee kittiwaate soorrinoyta buster dooze yine indegena layinkimeeshsho adhiyo mannira sayikki dooze uyinara chaala. Xa kuri kuffunyi'oono laittoro huffannao measles mumps ምናምን uyinayiri sase marro uyinayiri no, lame marro uyinayiri no, mitte marro uyinayiri noona hattee gana digooffiyoricho. Xaa geya leyo agani geeshsha adhiyo manna indegena adhe diyidiyo geni konni ka'a la'ayi ka'e rikomendeeshine daggara chalta. Sayikkita vaakisinete ledo daanno qarri maati? AstraZeneca xa Yuropete mangiste duucha tenne uurritawo gede assite indegena jammartiyo mundee ge'awo yineenna. Xa Ingilizete fultiyo xiinxallo gari mundee wode 17 miiliyoonera uyinoyi manni giddo wode lemiina lame tona wode lemiina settu tonaa settu lemiina settu manni geeshshaati leellihu laweyoena. Hatti yaa mittu manchi 600,000 giddo gimmaashe miiliyoone giddo mittu manchira mundee ge'eyoti leellishshaana. Mundee ge'aakki gede assine uyineemmo xagichu mise heparinite yinayihu mundee ge'ate abbara chaala. Tenne koovidete ikkikki duuchu duuchunku xagga umisiti side effect noonsa. Kayinni duuchanti mangiste mayitayi no mundee ge'ate rayi shiima ikkiteyohura rayise benefiitese roortaahura kaa'lose roortaahura vaaksine adhatenni te'ee abbitawo qarrinni duuchanti mangiste beteley diro layina onte woro ikkiyohura uyitayi no. Layina onte ale ikkiyo mannino adhayi no duuchu. Konni daafira ninke xa tenne sa'aatera mitirichi kalaqamiro adhine ka'neenna xiniqaaqe assa danchate, hakimete minira hara danchate. Kayinni wolootu gobbaanni tikikkile ikkitiyokki information raayinayi vaaksine adha agura hasiissaate lawaa. Yiittonte gede wona xa'moottotera ani lamenta vaaksine adhoommo. 4 saaminte liyyunneteeti adhinayihu. Xa hospitaale mareemmo woyte በጣም ደስ ያናዬ tareemmo konfidente ikke basho ተጨናነቀ hareemmo ikkiro at least xa umo'ya gargadhate aqime nooe yeeti raayeemmo. Mayira xiinxallote kaeyohunnina lowo takkeeshsha qarru nooha dilawaae adhate kaeyohunni yitaate nooeti. እሺ ዶክተር ታሪኩ ያው wo'manta hanche kayisammora hedoommo hedubbano kayisootto atino adhoottota xawisoottonke. Dagankera kayi ninke sayinse hee'noommo daganke affara hasi'neemmo. Kittiwaatete yinayi wote aye bashshitano aye xibbano ikkiha ikkiro bisinke hakku xibbi bisinkera dee'a wote gargadhaa wolqa kalaqirawo gedeeti. Tini kittiwaateno hattoo kittiwaateeti. Xawona ዶክተር ታሪኩ kayisinte gede gonniyooshete woy ደግሞ tenne kittiwaate adhatenni leelleyohu lowo qarri no yiniha ikkiha ikkiro xaa geeshsha buunxoyeri dino. Ikkollana kayi kittiwaate xinaatete aana noote. Kayinni lamitturichi buunxoyeri xa kowiicho ani noommohano Kanaadahono aggaxaame minaama'ya kittiwaate aate kaayyo afidhe kittiwaateeti utaano xa koroonu tana iseno tenne aggaxaamenni iseno adhite layinki zuure agadhite no. Ninkeno adhate tarankeeti agadhine hee'noommohuna. Wona yininte gede koroonu nafu amadeenna iillitawo gawajjo koroonu ledo daggeenna xa manninke waxaaxaa noo gara, manninke reyanni noo gara, manninke shiimunni gawajjamaa noo gara la'nayi hee'noommo Hawaasanna Sidaami giddona. Konne manna aja ajeenna reyote gatissawo kittiwaate adhiyohu xa kowiicho la'nayi hee'noommohu ninke gobbarano lowo manni adhiyo Ameerikahono wona Aschaalo kayisinte gede 109 miliyoone ale adhiyo. Hakkuyi giddo kittiwaate adhe reennohu xaa geeshsha buunxoyihu dino. Xa ዶክተር ታሪኩ kayisinte gede me''e miliyoone adhitewo giddo woy ደግሞ 600,000 adhiyohu giddo mittu manchi xissamiyohura kittiwaate adhate adha hoogate korkaata ikkankera dihasiissawo. Gudaatetenni roore lowo lowo anga kittiwaate tini xa uuna hee'noyeti horo uutaano daafira manninke tee hedote giddora adhe yina asgaddandayi hee'noommoha dikkiyo. Kowiicho noore ogeeyyete fayyimmate ogeeyyeeti sayinse mayitawo adhi manni hiittoonniitira yaanohu yitaataati sokka sayinsayi hee'noommona. Tenne afe baalunku ikkiyokkirinni ammanoteno ikko wole wole laonni xaadisantenni kittiwaate adhine umonke gargadhineemmota woy ደግሞ kittiwaate xaa geeshsha uyinoyitenni horo lowoha uyitaa noota buuxa hasiissanke yitaa sokka kawaanni qole sayisateeti. Dr. Taariku lowo geeshsha galaxxeemmo. Pirogiraamenke gunda hee'noommona goofimarcho aschaalo sayisatto sokka heedhuro xaa geeshsha assinoommotenni koroonu ledo qorophonte ledo hattono kittiwaatente ledo minaalba Dr. Taariku kayisanni gatewori hee'riha ikkiha ikkiro 2 daqiiqira atera kaayyo ehe kaeenna pirogiraamenke techota kowiicho gundeemmona atera kaayyo eemmo. Galaxxeemmo Tsaggishe anno goofimarcho yeemmoti yaa manninke baalunkunni qoropho adhe konne dhibba rumushshosi rumushshire gaxate e mannanke goddaasikkinni lowo Sidaami godda'amikkinni hollaa gede baalunku yinannicho adhate baalunkunni kaajjine yinannire macciishshino macciishshammo muro Sidaama manninke reekkinni gatata dandiineemmota macciishshammo yitaate anera sokka nooe. Kittiwaatu aana hasiissawo baqete darajinni Dr. Taariku yino daafira wole ledada hasireemmo. Dr. Taariku yinoti baqete yaadatte kittiwaatu aana በተለይ misconception kalqanteha ሃይማኖት ledo xaadisa manni noota konne በበቂ ደረጃ ዶክተር ታሪኩ ገለጸ daafira ani leda hasireemmoti dino kayinni baalunkunni adha hasiissanke ጥንቃቄ adhine maskenke wodhine lee harumanke agadhine aku ana dammo assa hasiissanke anga hayishshi'nanni xissamewo heeriro umosi bade maskeno wodhe agarannota baala assine mannanke gawajjo lowoti iillikku assate baalunkunni halaafinnete adhino mangiste tatano macciishshino macciishshammo dhibba konne badhera qolle salaametenni Sidaamu mitteenni qeexa'lineemmo gede mitteenni budinkenni raayineemmo gede baalunkunni macciishshammo yitaate sokka nooe. Galaxxeemmo Tsagish. Lowo galaxxeemmo Dr. Taariku noohe no baalunku baalunku qorophonke seekkine kaajjishi'no mannu yaata macciishsha hasiissawo fayyimmate agarooshshi gede loosa hasiissawo shiimu barri gedensoonna woyyayi hara halawaena konne shiima barra kayinni cincine sa'a hasiissawo. Ishi ayirraddu harunsaanonkenna da"ataanonke techo fayyimmate ogeeyye ledo koroonu xisso hattono kittiwaate la'nohunni assinummo hasaawi konne lawanno wole yannara togoo hasaawa ki'newa haa'ne shinqeemmota kawaanni qole qummi assanni techo wosininke kalaa Aschaalo Shigguxehu hattono Dr. Taariku Taaddelehu Ameerikunni tenne pirogiraame massagatenni ani Tsaggaye Saamueelihu kawi Kanaadunninna tekniketenni kalaa Saamueel Sukkaalehu kaa'lanninke ledo'ne keeshshinoommo. Wole yannara wole pirogiraamenni xaandammo geeshsha keerunni yaanni ledonke keeshshitinorano ki'neno Sidaamu miidiyu neetworke su'minni lowo geeshsha galaxxeemmo. Baalunku keerunni keere keeshshe.